Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 1. Вуліца Аранжарэйная. Вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Пераезд. Прыпынак Пераезд. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Ратон. Прыпынак Ратон. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Міртэк. Прыпынак Міртэк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Салео Гомель. Прыпынак Салео Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Адкрытае акцыянернае таварыства «Электраапаратура». Прыпынак Адкрытае акцыянернае таварыства «Электраапаратура». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Прадпрыемства «Гарэлектратранспарт». Прыпынак Прадпрыемства «Гарэлектратранспарт». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Чангарскай дывізіі. Прыпынак Вуліца Чангарскай дывізіі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Свята-Троіцкі храм. Паважаныя пасажыры, своечасова аплачвайце свой праезд. Пасажыр, які не аплаціў праезд да наступнага прыпынку, пасля ўваходу ў салон тралейбуса лічыцца безбілетным і падвяргаецца штрафу. Прыпынак Свята-Троіцкі храм. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Адкрытае акцыянернае таварыства «Рамбыттэхніка». Прыпынак Адкрытае акцыянернае таварыства «Рамбыттэхніка». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Універсітэт імя Францыска Скарыны. Паважаныя гамяльчане і госці нашага горада. Вас вітае камунальнае унітарнае прадпрыемства «Гарэлектратранспарт». Жадаем прыемнай паездкі. Заўсёды рады бачыць вас у ліку сваіх пасажыраў. Прыпынак Універсітэт імя Францыска Скарыны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Універмаг Гомель. Прыпынак Універмаг Гомель. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 1. Вуліца Аранжарэйная. Вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Цырк. Прыпынак Цырк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Жаркоўскага. Прыпынак Вуліца Жаркоўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Плошча Леніна. Прыпынак Плошча Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Сялянская. Прыпынак Вуліца Сялянская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Карповіча. Прыпынак Вуліца Карповіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вакзал. Канцавы. Прыпынак Вакзал. Канцавы.